Carolina and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Hello, hello. Happy Saturday. Mi ta spera ku bo tin un bon siman, whatever that means to you. Si e mester ta produktivo, mi ta spera ku ta produktivo. Mi ta spera ku hopi di boso no a konsumí den tráfiko. So skol a kuminsá bèk. Ami tin ku bisa ku mi a prepará mentalmente i schedule wise tambe, dus mi no a konsumí den tráfiko, pero mi a skucha par di anecdotes ku hendenan ta surprised by e tráfiko. So, mi ta spera ku by now boso a figure it out pa e siman aki bai un tiki mas smooth. Mi spera boso weekend ta kuminsá bon tambe. Anto ku tur boso plans an ta bayendo accordingly. Yes, happy Saturday un bia mas. Mi kier bisa danki, of course, na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Mi kier bisa danki na Total, na La Roche-Posay, na Pringles y of course na Cool FM tambe pa espacio. Awe nos bai papia di un tópiko ku mi tin algun tempu ku mi ta interesá pa papia riba djele, pero mi no a previously make enough connections pa mi por a reach out na the proper people. Algun tempu pasá mi a bai un charla, mi a konosé un señora, anto el a keda den mi mente. Mi a volg e UN schedule, mi a wak ku mañan, eigenlijk awe nochi, pasando pa mañan, ta un dia ku nos ta konmemorá eigenlijk abolishon di di esclavitud, di e eigenlijk e trade. No solamente e e esclavitud mes, pero e trade. Anto mi ta kere hopi di nos no ta para keto suficiente na e rol cu Aruba ta tin den esaki. So we will be talking a little bit about that. So without further ado, eigenlijk mi kier a duna mi guestnan di awe un oportunidad pa nan introduci nan mes, konta nos un tiki di ken nan ta, kiko nan ta hasi. Anto, sí, pakiko tin un plataforma in the first place. So, Shirley, we start with you. Tell us who you are, why you're here today. Konta nos un tiki di bo mes. Bon dia Aruba, mi nomber ta Shirley Keynes. Ami ta e vicepresidente y e penningmeester di Plataforma Nacional Herencia di Sclavitud na Aruba, den en breve Pensa. Tambe mi ta e co-foundador di e plataforma. Nos ta existi 2 aña caba, dus den 2024 di september nos a richt nos mes op. Despues e discusion cu e tempo ey e gobierno cu a hala atras cu nan no kier bay mas dilanti cu e bespreking di e sclavitud. Dus un grupo di nos, dus NGO's individueel, a bin hunto, nos a dicidi no, Aruba no por keda afo, nos tin nos historia tambe cu ta inclusief di e slavernijhandel y nos a bin hunto, nos a bisa no, nos a bay haci un foundation, non-profit. Un cos nos kier a bisa cu nos ta non-profit, dus tur cos ta voluntario, nos ta worde paga. E ta bin di nos corazon y nos a wak con nos hende a bay a hal, you know, a bai atras cu tur e procedura, si bo por wak di awo y nos ta ey. Besides that, I am a mom of three. Ooh. Yeah, my daughter is in Holland, she's living there, she afgestudeerd and I have two sons. I work full time as an accountant. So that's a bit about me. Thank you so much pa e introduction ei. Mi ta kere pa esunnan ku ta skucha nan sa ku mi ta gusta thorough introductions. Dus mi ta brief tur mi guestnan tur ora. Because I love to hear who they are. Anto hopefully boso tambe. Vooral ora ku nos ta papia di NGO's ta hopi importante pa hende para keto na e kantidat di hendenan ku ta pone hopi energia den nan tempo liber eigenlijk na banda di por ta otro kos ku nan ta hasi. Pa hiba algo dilanti. So thank you for that. All right, so next one nos tin Shirelda, do you want to tell us a little bit about who you are, why you're here today? Oh, Shirelda Jackson, mi tin 68 aña. Nice. Afro-Arubiana, mama di cuater yu homber, tres nuera y seis nieto y nieta and still counting. Mi ta cofundadora di Plataforma Nacional. Herencia di Esclavitud na Aruba y mi ta presidente di e dicho plataforma, dus PENSA. Mi ta masha orguyoso cu desde cu nos a establece nos mes na 2024, cu nos a bin ta habri e caminda y dialogo pa informa y intercambia cu pueblo tocante e parti y e elemento di africano den nos comunidad y den nos historianan di Aruba. Pasobra mi sa cu tin hopi hende cu ta nenga cu ta tin esclavitud of cu ta bisa cu esclavitud tabata manso, pero hecho ta gewoon traficacion di catibo africano, pasobra e funcion original di africano esclavisa ta catibo, nan tabata krijgsgevangenen. Anto esey ta hopi importante pa realisa cu e elemento ey den 500 plus aña bou di influencia di eurocentrico, esey ta historia cu a wordo traspasa pa nos. Anto nos ta haña hopi importante pa nos conta nos parti di nos historia. Esey ta en breve loke ami ta. Danki. Alright, dat was tin Marlene tambe. Marlene, conta nos un tiki di ken bo ta, why you're here today, what do you do? Yes. Okay. Marlene Dokman Casaluitjes. Mi ta m'a nace na Surinam, bibando 34 aña caba na Aruba. Mi tin dos yiu muhe cu ta studiando na Hulanda. Spera cu nan ta bin bek paso nan no tin gana. Nieto, nieta mi no tin ainda. Spera tambe cu un dia mi por haya nan. Mi ta maestra y ta representa Pensa, mi ta co-founder, secretaria tambe, cu ta representa Pensa na tur forma cu henter mi curason debidamente. Esey ta tur locual cu mi por comparti. Danki pa boso very thorough introduction. Mi ta kere prome cos cu mi kier menciona ta cu boso ta un grupo diverso, dus boso tin diferente backgrounds cual mi ta haya tambe tin ora ta importante pa para keto na esey. Boso tin boso everyday lives, anto boso dicidi eigenlijk como grupo di personanan cu ta importante pa para keto. Anto ya, papia eigenlijk di e topico aki para keto na Aruba su realidad. Mi kier cuminsa si eigenlijk puntra boso si mirando cu e abolicion di e slave trade eigenlijk ta e pakico e dianan aki ta worde conmemora, si nos por haya un tiki informacion over di e realidad, e rol por ta cu Aruba hunga den esaki, pasobra mi ta kere sowieso manera cu Shirley a menciona ta cu hopi hende no ta para kieto na esaki. Mi ta kere Aruba compara cu por ta otro islanan of otro paisnan cu mi a yega di bishita, mi ta tin oportunidad pa bishita diferente islanan den Caribe, pero tambe otro paisnan. Awor mi ta ta conta prome cu nos a cuminsa, mi a studia na South Carolina, anto einan por ehempel mi a siña hopi di e slave trade, anto tambe e rol di Caribe den esaki, Caribe Hulandes specifico eigenlijk den esaki. Anto mi ta sinti cu Aruba no a do un really good job or a job at all eigenlijk pa preserva e historia ey. Anto ora mi ta bisa preserva e historia ey, mi por imagina cu por ta ta trigger sentimentonan fastioso cerca hende, shame, I'm sure. Anto cu p'esey ta drive cu por ta hende no kier recorda. Pero mi ta sinti nos a erase tambe realidad, uno, cu bo no bo no por cambi'el, pero tambe cu e por y e tin un impacto riba con nos ta funciona, anto con e ta afecta hende nan everyday lives. Dus mi ta kere por ta un bon caminda pa cuminsa ta pa bay back den tempo na modo di bisa y haya un refresher riba Aruba su Su storia. Su storia, si. Si. So whoever wants to chime in. Ami mi ta kere mi ta cuminsa pechen. Ta asina cu awor e m'a menciona cu e historia cu nos a siña na scol ta for di un perspectiva eurocentrico. Laga nos pone esey bon cla. Esey ke men di. Nan ta konsiderá nan mes komo héroe, anto sobrá di mundu ta bárbaro. Mientras ku kos ta al robes. Esei ta pa kuminsá. Echo ta ku inisialmente Portugal i Spaña a haña permiso di Vatikano pa deskubrí, entre komillas, mundo i den esei Vatikano, Papa Nicolas V a parti mundu den dos. Dus e zona oeste, oost, tabata pa Portugal ta tin permiso pa deskubrí esei i Spaña, Spaña ta tin permiso pa deskubrí e parti oeste, dus west. Es ke men di fe Canada te ku Vuurland, henter e pida aki inkluso Caribe. Ok. Anto ta Portugal inisialmente a kuminsá kumpra i kapturá katibonan afrikano ku den nan entre nan gueranan esnan ku tabata wòrdu kaptivá, portuguesnan tabata kumpra nan pa esklavisá. Anto esei ta un distinshon hopi grandi. Anto e promé kon ta bisa fòrtinan ku a ser establesé ban di e kosta est oeste, dus westkust, di Afrika tabata portugues. Dado momento hulandesnan a wak ku esei tabata un negoshi hopi Lukrativo. Lukrativo, anto nan a kuminsá ta take over e negoshi di trafikashon di ser humano. Pasobra esei ta eigenlijk slave trade. Mi tin un problema ku e palabra slave trade pasobra ta parse ku afrikano tabata predestiná pa ta esklavo, pero no ta asina. Afrikano a ser kapturá, anto nan a nan a dus paisnan europeo a kita nan derecho, identidat, spiritualidat, religion, nan arte, nan konosimentu, tur kos nan a kita pa por hustifiká. Anto nan a introdusí rasismo tambe. Dus e hierarkia ku supuestamente hende koló kla ta mas superior i hende desendiente afrikano ta inferior, ni hende ni animal, esei tabata nan hustifikashon pa por trafiká dus i esklavisá afrikano. Pasobra un bon kristian no ta hasi koe. A comprende? Sí, sí. I have, I do have. Di biaha mi brain ta manera go into by all means mi kier bisa ku mi no mi no ta affiliated ku ningun religion i i mi no mi no ta against or for any particular belief system. However, mi a haya un tiki ironic ora ku Shirley bisa esei pasobra of course mi ta pensa ku Bijbel mes a duna eigenlijk e grounds E motibo. E justification, ban pone asina, pa por disidí ku un grupo di personanan por wòrdu konsiderá as less than. Anto, mi kier di biaha bisa ku mi no ta bisando ku Beibel ta bisando hendenan go be enslaved, that is not what I am saying, pero tin hopi history den e buki, tin lessons to be learned from them, anto mi ta kere ku tin hopi kosnan ku a wòrdu mal usá, ku ta supos di duna otro perspective den e history i learning. Anto esaki tabata un bon ehèmpel di algu ku a wòrdu usá na benefisio lukrativo eigenlijk di un grupo di persona. Sí. Bin bèk na Aruba, nos a ripará ora hende a kuminsá papia nan ta bisa Aruba tabata tin doshen piko esklavo òf kuatroshen piko. Pero esei ta un moment opslag. Ora nos a bai na Archivo Nacional Arubiano, nan a splica ta do mas cu 2000 esclavo ta tin. Biniendo bek na Aruba, ta tin un pastor cu ta yama New Wind cu a busca un pastor di Venezuela y nan a haci handel di esclavo tambe. Dus nan e pastor a bin na Aruba, e ta cumpra, E ta bende na e otro islanan ariba i Zo vers. Y ora nos a bisa hende, misa a hunga un gran parti di esclavitud. Aunke nan ta bisa pordon, pero nos ta wak, si bo ta bisa pordon, entrega tur cos cu bo a horta for nos ancestors nan. Bo ta comprende? Dus bo no por bisa, ami ta, mi ta duele, pero bo no a haci nada pa mustra cu bo ta echt, bo conscious a kick in, bo ta repenti, bo sobra bo ta misa, bo sobra, si bo wak e misa a haci nos spiritualidad, manera demonio, nos pratica. Nan a kita nos spiritualidad, bisa nos no mag di haci nos cultura, dus nan kita nos cultura, nos identidad. Pero si bo ta wak na misa, bo suma wak recientemente con un pastor ta coy un skelet, cabes di hende sunchi, pone den un statua. Y esey si ta bon. Pero ora nos ta practica, no, e ta voodoo, e ta preto por sobra, si bo bay back patras. Den momento di e prome na Haiti, con nan a bisa no mas, con nan a usa spiritualidad. Nan a word gestraf, pasobra nan sa e poder cu nos por ta tin pa libra nos mes. Y p'esey ta un di e cos mas grandi cu nan a pone cu nos spiritualidad no mag di usa. Tambe nos no mag di papia nos idioma, nos no mag di skirbi sobre si bo wak Africa, nos ta skirbi caba. Nos tin nos lenguahe caba, nos sa con pa conta caba, nos sa con pa bouw tres piso, haci cos di awa manera un baño caba. Tur cos nos ta tin caba si bo wak. Pero pa domina un grupo of un hende, bo mester pone nan manera nan ta dom. Y ora, si bo ta haci esey, di e siguiente generacion, si nan no por haya educacion, e siguiente generacion ta kere cu nan no ta valora. Y asina, si bo ta wak e trend, e ta bay pa generacion pa generacion, te awor bo ta wak hende di nos rasa ta bisa cu nos no por, e ta mucho duro pa nos, pasobra nos awor getraind cu nos no ta sirbi, of nos no ta suficiente, of nos no tin e capacidad, of nos tin e integridad. Pero e no ta berdad. Gewoon nan a gaña nos. Y nos ancestors nan a gewoon sigui pasobra nan tin miedo pa haya straf, pa nan mata nan of nan verkracht nan, tur e cosnan. Y mi ta kere tambe, mi tata tin un chiste te laga perli tambe, chime in. Mi tata tin oportunidad di eigenlijk ora mi tata figure out kiko mi kier studia, di haci un minor den Greek and Roman mythology, anto den e proceso ei mi mester a siña eigenlijk world mythologies pa comprende tambe con nan ta relata, right? Anto dus mi tata tin oportunidad di stage en berdad na ja, diferente museums na Griekenland y na Italia, anto bo ta wak back tur locual, no? Cu a cabi waro bisa, dus e idea cu hopi cosnan a waro haña awo of cu pas waro discovered of cu no ta tin capacidad, aha, pa haci cosnan. Bay Malta 2 aña pasa, por ehempel, anto si bo ta wak e capacidad di building einan cu ta miles y miles y miles di aña pasa, cu ta mustra juist cu this idea cu nos a waro bendi no ta realistico. Pero tambe e importancia di spiritualidad den asina hopi communities cu echt waro erased, e manera ta menciona, no? Echt di punta pa punta. Dus full Americas bijvoorbeeld, bo ta wak con esey a waro haci tambe, full indigenous nan belief system, anto cu ta tin asina hopi balor eigenlijk cu nos por a conserva si nos lo a conserva eseynan, asina hopi historianan cu ta comun, cu ta mustra nos cu historically big things happened, right? Yes. Pero door di erasure e nos tin un narrative only, cu ta casi pone cu by default e ora ei bo no ta confia narrative ei tampoco. Anto mi ta sinti cu obviously nan no ta bewust e momento ei, pero cu e E Catholic Church, por ehempel, eigenlijk a duna nan mes un huge disjustice door di haci esey, pasobra nan a daña nan mes un credibilidad. Obviously nan no por a wak den futuro e momento ey, pero como un hende cu ta gusta historia, por ehempel, mi ta wak e, anto mi ta mane, it was really a missed opportunity pa bou juist riba realidad humano, no, historia humano. So, mi ta scucha esey, anto mi ta echt sinti el, anto mi ta mane, "Oh man, I wish so many other people, basa, had that opportunity of took the time pa siña un tiki mas di tur e diferente culturanan y pa wak cu this idea cu nos ta hopi diferente eigenlijk no ta berdad tampoco." No ta berdad. Con e ta otro, right? E ta tur e diferente communities nan ta tin nan mesun maneranan di sense of community, como ta bay om cu mucha, como ta bay om cu mayornan, cu cuminda, basa, different rituals, pero na final di dia e metanan ta ta mesun cos. Y nos a kita esey di hende, anto, si, ta very dehumanizing, pero nos ta siñando back, right? Yeah. So Marlene, tell us a little bit about that. E ultimo tempo mi ta hopi riba Facebook. Anto mi sa cu tin hopi hende cu no ta reacciona, hopi tampoco mi ta kere cu nan a fada. Pero mi ta kere nan ta bay keda fada. Pasobra ora bo wak cosnan cu ta wordo publica, bo ta puntra bo mes con nos por a yega asina leu. Si bo wak con ainda e color scur na diferente parti di mundo, hopi bia, hopi mas na Africa, con nan ta humilia nan mes door di onwetendheid over di Christianity. Anto m'a wak mane ehempelnan unda cu hende ta cana riba otro, hende ta mane un refresco nan ta usa como un objeto pa gana hende con pa kere den pa hiba nan den e Christianity na un nivel asina leu cu ami mes no por comprende. Anto pesey mi ta pensa cu pensa tin un tarea hopi pisa. Pasobra pa bo bay over haat of pa bay den e mentenan ey, pero no cerca di nos, con bo ta bay yega pa laga hende pensa cu tur esey ta gañamento, esey no ta berdad? Anto eynan mi ta riba social media ta sigui, mi ta share hopi cos, pero bo ta wak bo no ta haya reaccion, bo no ta hende no ta duna bo un comentario debidamente pa bo por bay cuminsa un discusion sano pa trece cambio den e futuro den esaki. Bo ta wak diferente hende color oscur ta beleid mane hinduismo, budismo, catolico, pero puntra cua otro rasa, di cua otro rasa tin un persona cu ta bisa, "No, ami ta kere den spiritualidad cu a bin foi di e hendenan color oscur." Paso tur cos ta wordo pinta mane bruheria y tur cos cu ta positivo, tin hopi cos positivo cu por yuda enlighten bo mes, pero e ta un trabou pisa, paso mi ta bibe hopi bia, hopi di semper mi por bisa constant. Danki Dios cu mi tin coleganan, pesey mi gusta mi trabou, mi tin coleganan cu ta cuminsa mane Cambia. Cambia. Realisa nan mes. Paso ora bo explica nan cierto handelingen worden gepleegd e ora nan ta mane, ok, bo ta purba relata, anto bo ta wak cu un tiki e ta habi, pero e no ta bay ta algo facil pa nan kita e pensamento di locual cu spiritualidad africano ta nifica pa e ser Pa humano. kita e oscuridad. Pa kita e oscuridad. Kiko nos a haci tambe, nos a haci cierto proyecto cu hoben di mucha di school y den e proyectonan nos a puntra di e historia di esclavitud. Nan no sa nada. Aunke cierto hende ta bisa cu nan tin buki di esclavitud den school, pero e buki no ta wordo usa. Nos, un di nos objectonan of mission, Objetivonan. Yeah, missionnan ta educa nos muchanan pa pone verplicht. Nos storia, no esun y no skibi riba e Europese version. Pasobra tin e Europese version. Si un hende di Hulandes a skibi un historia di sclavitud, e ta bay skibi den perspectiva di su mes, di su hende, no di nos banda. Dus nos mester tene cuidao tambe ken ta skibi e bukinan, pa tur dos banda di e storia worde conta, no un dos un banda so. Anto bo sa kico ta importante pa realisa? Hopi biaha e storia di sclavitud, catibo, plantacion, henter e sistema ey e ta wordo treci como si fuera ta random. Pero hecho ta cu ta un maneho deliberadamente. Pasobra si bo wak, por ehempel, e votacion di 26 di maart di e aña aki, ora cu na cu un proposicion di resolucion di Ghana pa considera traficacion di transatlantico como e crimen mas grave di humanidad, tres pais a nenga retundamente, a rechasa, 15 a abstene di votacion y sobra di mundo a acepta. Tipicamente si bo bay wak ta cuater paisnan cu a abstene ta e paisnan cu ta colonisador, cu tin e historia y e sistema di sclavitud y colonisacion put in place. Dus Pa Hulanda ta da 500 aña inclui. caba. Den un di e paisnan cu a abstene. Abstene, si. Si. Anto den por ehempel den caso di Hulanda, aunke cu pasobra esaki ta di dos biaha cu e votacion a ser treci dilanti. E prome tabata 25 aña pasa na Durban, Zuid Afrika, 2001, durante un e tercer conferencia di Nacionnan Uni contra racismo y xenofobia, es decir cu bo tin rabia contra stranhero. Ok. Anto den e conferencia ey ya caba, esey ta 25 aña pasa, 2001, nan a declara cu sclavitud, traficacion transatlantico y colonisacion y racismo tabata crimen contra humanidad. Desde y un di e resolucionnan di e conferencia ey ta cu tur e paisnan cu ta miembro di Nacionnan Uni mester a tuma un tempo y un budget pa atende e efectonan di combati e efectonan di racismo, xenofobia, exclusion. Si bo wak 25 aña despues cu e votacion cu a tuma luga y si bo wak desaroyonan den mundo, bo ta ripara cu e paisnan cu a causa e traficacion transatlantico, nan ta hala atras, kita nan man for di e responsabilidad. Den caso di Hulanda, Hulanda ni a tene un mane un Participacion activo eigenlijk. No, No, nan no ni a a ni delibera, puntra nan no a no seis islanan Nan cu no a ta tin pasobra si bo wak Hulanda no ta tin esclavonan nan pais. E pais mes tabata prohibi na tereno, Nan ni territorio. hou rekening cu nos puntra si, ok, ta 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 ta. Dus O, na o, dus e hecho ta cu ariba territorio Hulandes na Europa sclavitud di africano tabata prohibi. Ya, ta e seis islanan Caribense y Surinam tabata e lugarnan unda sclavitud y e traficacion transatlantico a Tabata tuma tuma lugar. Lugar. Mi ke haken so quickly riba esey pasobra mi tin cu bisa cu e ta e mi ta asina importante pa nos ta consciente como comunidad eigenlijk. Kiko zeker men to nowadays, right? Mi ta kere ma menciona na e grupo sinta tur hende ku skucha sa ku mi ta advocate pa many things, pero some very specific things tambe. Anto ku e trend aki, e forma di komportashon aki, ta echt typisch at this point di Hulanda, no? Ku e ta hopi fásil pa nan bisa, pero anos no tin un problema ku XYZ. Nos no tin un problema nunka ku XYZ. Pasobra nunka islanan ta worden echt meegenomen den konsiderashon e. Dus último mes dat tin un rapport toevallig ku a sali di e komishon di asuntonan di kultura i asuntonan sosial ku eigenlijk ta bisa Hulanda ku e excuse ku nan ta keda duna constant ku pero na Hulanda nan tin geregeld i te islanan no ta regelen, ta nan responsabilidat pa regelen. E ta nan responsabilidat pa take into account. Dus e ta this irony, almost a slap in the face kada biaha ku nan ta rapporteren super bon riba asina hopi kos, no ta pidi feedback, no ta pidi genuine basa contribution di Input. Islanan pa por bisa, pero anos no tin ruimte tampoko pa hasi riba nos mes, pasobra kon e ta hinká den otro ta ku e si nos ta kai pa di Reino Hulandes. So e ta e ta hopi un situashon asina fastioso ku nos ta den tin ora, so bo tin ku tread e legal threads nan very carefully na modo di bisa, kiko mag, kiko no mag, ki ora si, ki ora no, ki ora nos ta kai bou di, ki ora no, right? Ki ora nos ta outónomo, ora si, ora no. Pero sin laga afó ku ta hende, right? E no ta, nos no ta paper, nos no ta No. un sistema, ta hende ta biba riba tur e islanan ku ta keda afektá pa e realidatnan aki. Ku ta keda afektá pa generashonnan i generashonnan dor e kosnan ku awor konsiderá. I mean, mi mayornan no ta di Aruba, mi a maak mi xenofobia from a very young age. I am very aware what that is like. Mi tata ta hulandes, mi mama ta kolombiano. Mi a maak mi mane for di chikito in real time ku un hende manera mi mama. Mi mama ta indigenous, e ta very indigenous looking. Kon e ta wòrdu tratá, gewoon e no ta ni ku manera riba different days. Nos por ta mesun kaminda i hende no a clock ainda ku we are one family, right? Anto kon mi tata ta wòrdu tratá, mi mama ta wòrdu tratá, anto once ku nos ta mane nan ta realize ku nos ta un unit, kon e unit ta wòrdu tratá, right? I am very aware of that. Pero nos no ta para ketu na kiko zeker men long term. Kiko zeker men ora ku hende ta go into the workforce, right? Kiko zeker men ku si hende no ta equipped pa have that conversation. Mi mayornan promé ku nan a bin Aruba, nan ta immigrants in many different countries, nan ta tin ruimte pa develop e skills nan pa por papia ku nan yunan about what does that mean? What does it mean to immigrate? What does it mean to be no from that place? And do consider that. Pero mi ta wak hopi otro hende rònt di mi every single time ku no No ta tin e no ta background. Equipped pa basa para pa bo mes. Anto no laga yung hende balotabo pa sobre ku bo ta un hende muhé òf pasobra bo koló ta diferente, right? Anto esei ta lokual ku awor a menshoná e generations ku bo ta no solamente ku el a bin, el a happen but a very long time ago. Anto hende ta mane, "Ah, pero nos tur sa awor aki esei no ta bèrdat." But it's not that simple. No, e ta fásil. A community ku a cause that tin ku do a lot of work pa drecha esei, sana esei. Si, nos generation of nos ancestors tin hopi trauma. I el a deskubrí den scientific ku e trauma e ta pasa over den bo DNA. Dus tin di nos ku ta kana rònt tin trauma en bo no sa di kon bo ta aktua asina. Pero e ta un trigger di pasado, por ta bo tin miedu di lamá. Sobre ora den e transatlantico, nan ta tira nos hendenan den lamá. Dus por ta bo tin miedu pa bai den lamá, pero bo no sa pakiko. Otro kos ku nos a ripará tin e nan kiko nan a hasi, dus e hulandes òf e hende di Europa, manera nos a pensa nos mester drecha nos rasa, nos sanger. Si nos ta kasa ku un hende blanku, e ta perfect, nos ta bai haltu. E pensamentu mester stop. Bo no ta drecha nada di rasa. Si bo ta wak, en si e ora ei de in yunan nan ta in plaats nan ta bisa, ok, bo mag di. Bai of date un hende skur of un hende blanco, nan ta bisa no, bo mester bai date un hende blanco. Dus e tweede generacion, ora bo ta bin na e derde generacion, bo rasa di Africa, bo rasa di skur a perdi. Bo no ta hende di skur mas, bo ta hende di blanco. Pakico nan ta bisa esey? Pasobra nan awor siña for chikito cu si bo ta skur, bo no ta balara. Bo mester drecha bo mes, bo mester casa cu hende blanco of un otro rasa. Nos ta bisa no, stop di pensa asina, pensa bo ta igual. Bo por, bo ta intelectueel, bo mester pensa, nos hende mester pensa, wak, si bo pensa bon, nos ta bin di un barco, nan a kita tur cos for di nos, nan a kita nos cultura, nos spiritualidad, nos no mag di scribi, nos no mag di haci esey, pero toch nos a sobrevivi. Bo mester wak con fuerte nos ta. E hende, tin hende cu no sa nan pasado, no sa pakico nan ta resilient. Nos mester splica nos hendenan pakico bo ta resilient, pakico bo por toch. Esey ta un di e cosnan mi ta tende otro hende cu ta bisa si nos ta resilient, nos mester papia di pasado. No. Bo mester splica hendenan pasado pakico nan ta actua asina, pakico nan tin e depresion, pakico nan ta rabia constant, pa nan por pause en bisa, "Hey, e no ta ami, e ta kico a pasa cu mi famia, mi ancestors nan, mi rumannan." E cambia e pensamento cu e hende scu ta malo. Si bo ta wak e ta malo. No, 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 no bay date. No, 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 bay date esun rasa otro pasobra e ta si ta bon. No. Anto esey ta un dje conan, ora mi a bisa awor ey cu nos tin cu realisa cu e tabata un sistema. Paso sistematicamente durante 500 plus aña e sorti conan aki a ser poni como maneho. Mane e cos di drecha rasa, tur colonisador ta tin un codigo negro, black code. Anto den e black code, cada pais, dus Francia, Hulanda, Alemania, Belgica, Portugal, Spanje, Italia, tur e paisnan colonisador, hasta Zweden, Noorwegen, Denemarken, nos no ta kere, pero nan tambe a esclavisa hende y nan tambe tabata colonisador. Ta 15 nan ta. Tur di nan den nan teritorio di plantacion, nan tur ta tin un codigo negro. Esey ke men di na pa ley nan tabata describi e derechonan a base di color di cuero. Hende color blanco ta tal, tin tal derecho. Hende cu ta tanto por ciento color cla y un cierto color mezcla cu indigena ta tin ta letterlijk asina ey e clasificacion den un comunidad a tuma lugar. Ango imaginabo 500 aña plus e sistema ey ta dicta kita bo lugar, kita bo valor, kita bo posibilidad nan, of kita bo exclusion for di comunidad. Como tin moda di bira hasi net nada paso segun e sistema ey, no solamente literalmente, pero psicologicamente, e ta manejo ta bisa, e ta desbalota. E ta baha e valor cu hende tin pa cu nan mesun cultura. Anto, loke ami ta hopi orguyoso di dje, ta e resiliencia. Paso, hende por hasi kiko ku nan ke, pero cierto cos nan no por, nan no por erase, nan no por eradicate, ni pa nada. Paso, bass and drum, ey, e coita e sinti den bo barica, anto e batimento di bo corazon. Esey ta forma, dus e musica combina cu spiritualidad. E conceptonan di, por ehempel, tin concepto comun, aunke cu Africa awor aki. a ser kompartí den 54 nashon, originalmente tabata otro, pero den e 54 nashonnan tin sierto kosnan ku ta similar. Un di e kosnan ta e echo ku ta bisa "as above, so below, as within, so without". Esei ke men di e idea ku ami i abo, nos kada un ta un mini universo. Manera e palabra Ubuntu. Ubuntu. Dus ami, komo persona, mi por tei paso nos tur tei, Tei. Komunidat. I nos tur komo komunidat tei paso kada un di nos tei. Esei ta un konsepto. E otro ta "as within, so without". Dus e mini universo aki i e universo eifó ta mesun kos. "As above, so below". Dus e prosesonan ku tuma lugá na grandi, nan ta tuma lugá den kada persona tambe. Dus esei ta e echonan kon nos hendenan a logra di sobreviví. Paso toch den e konsepto di bida, nos no a nase pa muri. Nos a nase pa biba. I no solamente sobreviví, pero pa biba. Biba. Awo pensa, kiko nos a hasi? Pensa a kuminsá e aña aki ku pensamentu ku 1 di yüli mester wòrdu rekonosé ofisial. Kiko nos a hasi dia 7 di mart, nos a hasi un petishon, nos promé ku esei, nos a bai na nos community, nos a pidi nan firma pa akuerdo pa esaki bira un dia nashonal i nos ke bisa un danki atrobe, danki na nos komunidat ku nan a support nos, nos a entregá esaki na e parlamentario, na e presidente meneer Sneek i e parlamentario Otami, ku nan a push it forward, dus masha danki Otami i meneer Sneek i nan a hasi ofisial e 1 di yüli, dus minister Eman a hasi ofisial, dus nos a logra pa hasi esei. Anto e ta anual, hè? E ta Kada anual. aña tambe. Awo nos ke pone pa e bira un vrije dag tambe. Pa nos por sinta, reflehá, e no ta tur kos ta fiesta. Dus sobre si bo wak nos hendenan a muri. Hopi di nos famianan, Hopi kos. Mama, tata, yu, ruman, tur hopi a muri na Afrika mes. Ora nan a kapturá nan, ora nan sera nan den un lugá di skuridat. Kiko nan hasi, nan ta sera nan den un manera un nan ta bou manera un kas, manera un forma di barko. Sera nan, duna nan tiki kuminda, tiki awa, pasobra nan ta bringa pa nan vrijheid, no? Nan ta traumatisá, nan ta verkracht nan. Dus nan ta tin manera un misa pariba di e jailhouse. E forte. I e hendenan ta subi bai abou, pasobra nan ta verdeel e hòmber apart i muhé apart. Dus nan ta bai den e muhé su lugá i kies e muhé kua nan ke verkracht. Rape, na mi bisa por edat, violá. I ora nan ta saka e muhé, muhé ta sushi pasobra nan no ta baña nan, no? Nan unda nan ta, nan ta hasi na afval, dus pishi, poep, menstruatie, tur kos den mesun lugá. Nan ta saka nan, wash nan kurpa, nan mester subi pa violá. Si e muhé no ke, nan ta pone un kanon, un bala di kanon na su pia, ku kadena, Ball and e chain. De sinta e ta para den e solo te ora e ta bisa ku sí. Nan ta straf e. Despues, kore, ta un trauma Forma. Kaba. Despues nan ta bai den e barko, den e barko nan ta haya maltratá. Nan ta worden verkracht atrobe, dus violá atrobe, nan ta worden beat. Tin hende di nos ku a hasi suisidio nan a bula. So nan no por mas. Tin hende ku ta muri band'i bo na e barko. Kadena. I nan no ta saka nan. Dus simannan bo ta sinti den un kurpa ku ta holi stinki di bichinan bo no por imaginá. I ariba nan ta stak nan manera sandichi, no? Dus tur e afval ta bin riba otro abou. Dus hende no sa kon ekstrem e trauma ta promé ku nan ta yega na nos islanan. E ora nan ta yega na nos islanan, atrobe trauma. Kiko nos a ripara ora nos a kuminsá? Nan ta bisa Aruba ta diferente. Aruba ta trata su hendenan manera ruman. En ora nos a duik den, nos a bai den e archivonan, nos a wak ku no, e no ta bèrdat. Nan ta wòrdu gestraf. Nan a wòrdu manera un breeding farm. Tin sierto famia a usa pasobra nan ta gusta e plaka, nan a usa nos hende pa haña mas esklavo, dus nan ta breed nan, nan ta haña nan yu i nan ta bende. Dus bo no por bisa nos ku bo ta trata nan manera bo ruman, pasobra bo no ta. Bo no lo hasi esei ku bo ruman, right? Bo no ta hasi esei, bo no ta dal bo ruman ku e bulpes i e otro palo di. Tamarei? No, e palo di hinka hinka. Mi no ta. E sumpiñanan? Si. Kobada por ta? No? No. Bo ta ta tin un tambe ku ta yama e e Spaanse bok, pero esei tabata manera un kabuya diki, anto na tur e puntonan ta ta tin or manera un man di kabuya, anto na e punta ta ta tin lood, pida lood. Dus diferente diferente soorto di marteltuig. Sí, den e tempo ei Aruba ta worde beschouwd manera un strafeiland. Dus e esklavonan ku di e otro isla ku no ta komportá, nan ta nan ta trese nan kinan pa straf pasobra Aruba ta hopi seko. Pero tambe den e historia nos a wak ku nan a trese manera esklavonan di Kòrsou òf di Boneiru pa traha e gebou di e fort. Fort Zoutman. Fort Zoutman, e diferente gebounan di e tempo di gobierno. Kiko nos a ripará tambe, nos a haña e pordon di e koning di Hulanda, nos a haña pordon di e ex Rutte, pero tambe nos mester haña pordon di e gobiernonan di e islanan, pasobra nan ta trata goberná e islanan. Unda e pordon a keda? Pasobra tambe anke abo no ta e persona, pero e sistema ta existi ainda, dus. Y ta depende, pasobra tin cierto hende cu ta representa Reino Hulandes den nos region. Sí, nos ke wak e pordon tambe. Pero mi ta bisa Hulanda of ta wordo considera cu hendenan eigenlijk cu haci tur e maldad ya nan no ta e mas etc. Pero e placa cu tabata tabata wordo gana a pone cu Hulanda tabata stabilisa economicamente. Ainda nan ta Dus bo no profita. Nan ta gana ainda sèn anto riba bo no por bisa cu No, no, no te mas ya. no pasobra ainda bo ta gosa Sí, e di p'esei e nan ta bisa ganashi Di e di e ta fruto. tur e pasado. maldad di pasado. Anto Sí. papiando riba esei mi kier mi kier por ta tambe pa hende para kieto. Hopi biaha nos ta papia bèrdat, ah e ta algu ku a kuminsá por ta un sinku shen aña pasá, pero e no a kaba sinku shen aña pasá. Mi por mi por duna mi mi opinion daarover. Sí. Ami ta wòrdu konfrontá hopi biaha ku esei. Mi ta kòrda por ta un luna pasá Nos a bai na un seminario na biblioteka. Ami ta bisa spesífikamente kon kos ta bai. Esei ta ami. Anto ora nos a kaba ku e e charla, pafó nos ta bezig ta deliberá over di kiko a wòrdu trese dilanti. I ora nos ta para, e e un meneer ku mi konosé ku ta traha hopi tempu na Biblioteka Nashonal, mi ta hopi bon kuné, anto Nos ta papia over di e muchanan, e desaroyo, etc. En konekshon ku e tema aki. I ora nos ta papia, e ta bisa anto, Abo kon bo ta hasi ku e chikitonan? Anto tabata tin un meneer ban di dje, un meneer bon bon para den nos komunidat. Anto el a baha su kòpi, el a bisa. Abo ta maestra? Ta algo ku semper mi ta wòrdu konfrontá kada biaha. Dus einan bo ta wak ku e ta bibu ainda den nos. E sistema. Ku un hende koló skur no por ta maestra. Na unda bo ta pertenesé. Ma último m'a bai na un un di e lugánan konosí unda ta ta tin ful un grupo di muhénan tur bistí na blanko, tur koló kla. Anto ora mi ta einan mi ta ta ku e muchanan, anto mi ta skucha ku un di nan ta wak, ta papia, e no ta pertenesé aki, nan ta keda hasi kinan. Anto gewoon, anto nan ta sinta ta hari, ta chansa. Anto a mi ta sinta wak kon den awendia hende bon studia, hende bon para ta diskriminá openlijk. Ku gewoon anto nan ta wak den mi direkshon i papi'é. Dus e ta algo ku ta bibu den nos komunidat. Nos nos komunidat mester wòrdu eduká. Paso bo ta tende kada bia, ya el a pasa kaba, el a pasa kaba, bèrdat? Pero e ta bibu ainda. Anto bo ta wak ku e direkshon ku ainda nan ke bai bèk den dje, paso bo ta skucha di diferente ángulonan ku it's going on. E next step E next step ku nos kier bisa e community ta e reparations ku ta bini pasobra e ta bai bini. Nan por bisa kuantu nan kier pero e ta e next step ku riba nos mesa. Awor nos mester prepara bon, nos mester wak e planea di Caricom kon nan a hasi nan ten point planea, wak esei bon prepara pasobra nos no kier pa manera hende di Hulanda maneh'é. I ora hende ta bisa ya e ta plaka, no, e no ta solamente plaka, e ta restoration. Pasobra hopi trauma, si bo por, hopi trauma ora hasi kontra nos, si bo ta wak, e no ta un balance. Si bo ta wak e nivel di nos rasa ku e nivel di otro rasanan, no. E ta tempo pa nos balansea e rasa. Hasi e healing di trauma, invertí na nos hende di skur, invertí den nos edukashon di hende muchanan ku ta skur. Pasobra si bo ta wak awendia nan miunan ora nan ta bai skol bo sa kuantu plaka bo mester gasta i ora hende ta wak ku tin sierto yunan ku ta bai den malu kaminda pero nan no ta wak ekonomika. E ta hopi duro pa mayornan. Si tin mayor di soltero, e ta hopi duro. Si e mester traha dos, tres trabou, e no tin tiempo pa duna e atencion di e mucha. I unda e mucha ta haña, hasi, e ta bai den riba caminda pa haña intencion, e atencion. Dus, tin hopi cos manera Marlene a bisa cu pensa mester hasi ta hopi trabou cu ta bini. Pero nos ta bai prepará bon p'e pa pake an. Pero e e peso ta kai hopi riba e, laat mi bisa e maestranan, pero den edukashon. Paso e muchanan ku no ta haya atenshon na kas dor ku mayornan tin ku traha tantu trabounan, e hori ta busk'e na skol. Anto pa bo tin un klas ku bintisinku òf mas mucha, Ki ora bo ta bai duna enseñansa? Ki ora bo ta bai eduká? Paso bo ta bai pone mas atenshon den e kuido. Paso e mucha mester ta mental gezond pa e mucha por studia bon. Anto si esei no ta e kaso, e ora ei nan ta bisa, ai, enseñansa ta bai atras. Pero promé ku bo kuminsa, bo tin ku kuminsa Korigí lokual ku mester a wòrdu hasi na kas kaba. Anto einan ta e peso den enseñansa ku ta einan nos tin ku traha. I ami no ta papia solamente di e e nazaten, e desendentenan di e koloskunan, mi ta papia over di es e komunidat ku hopi kos ta bayendo pèrdí einan. Dus p'esei mi ta bisa e reparation ku ta bai bin, e ta bai bin, mester wòrdu investeer den nos comunidad, den nos muchanan. Y managed by our people. Y managed by Yes, anto. Ta wak kico ta pasa y con e ta sigui bai. Yeah, mester tin wowo riba dje. Awor e cos p'esey bia pasa, inicialmente m'a bisa cu mi ta ripara cu un cierto pais tin maña di dicidi y dicta e narrativa. Anto pretendé di ta braafste jongetje en meisje van de klas. Pa kara pueblo. Pero realidat ta ku nan ta hasi i deshasi. Anto ta keda na nos, aunke ku ta parse ku nan ta Goliat, anto nos ta chikitu. David. David. Komo civil society, komunidat komun i koriente, siudadanonan. Den nos kaso nos a organisá nos mes komo pensa nos tin un voz i nos tin ku ekspresiá ekspresá nos preokupashon i nos metanan ku nos tin nos dilanti. Wak, nos a splika awor ei di tur e diferente aspektonan ku ta preokupante. Pero nos tin no solamente e preokupashonnan, nos ta wak solushonnan tambe. Paso en korto mi ke splika ku pensa nos tin kuater pilar. Un ta ku nos ta enkurashá hende pa hasi investigashon históriko. Bo tin e investigashon formal akadémiko, pero nos komo hende komun i koriente nos tambe por studia nos storianan di nos famianan. Ken nos ta, unda nos raisnan ta, esei ta hopi importante pa bo desaroyá bo identidat propio. Esei ta un. E di dos ta realisá ku nos tin hopi elemento i material di dokumentashon den nos kas ku nos no ta realisá kon valioso e ta, ku ta potrèt, ku ta videonan di fiestanan òf di otro momentonan konmemorativo, kartanan, dokumentonan formal, tur esei ta material históriko di dokumentashon. Ta hopi importante. Si hende no sa ki nan hasi ku nan material, Archivo Nacional Arubiano ta masha contento ku e e informacion e material ei. Di tres ta ku nos ta enfoká riba influensiá i kambia e kuríkulo di edukashon. Nos a menshoná kaba ku tin sierto bukinan tokante sklavitut ku ta konta un sierto perspektiva ku no ta kuadra kompletamente ku realidat. Por ehèmpel, si nan ta bisa ku si Aruba di baina ta tin sklavitut, na momento ku abolishon a tuma lugá na Aruba, di e 2000 hende ku ta tin, por lo ménos un kuart pa un tersera parti tabata esklavisadonan afrikano. Pero, ora ku ta papia over di 2000 persona ku tabata esklabisá, mi ta puntra mi mes ku ku it can be. Paso si esklabitut a dura 250 aña i mas, den tur e tempunan ei e muhénan ta ta pari yu. Ta ta bin yu. Nan no ta registrá. Nan a registrá, dokumentá esei. Nan no ta registrá. Einan bo ta wak e misleiding den ful e historia aki. Paso ki ora nan a bai registrá e esklavisadonan? Na momento ku sklabishon, esklabitut a wòrdu abolí. Pakiko? Paso e doñonan di katibu a haña kompensashon. E esnan ku tabata esklavisado, e katibunan mes no haña niun depchi. Nada. Oké. E Anto e, next. oh sorry, anto e di kuater pilar ta konmemorashon i selebrashon. Dus konmemorashon den nos kaso nos a logra di logra pa gobièrnu ofisialmente rekonosé promé di yüli komo dia di abolishon, dia di emansipashon, pero nos tin otro echonan manera awe, danki na amo ku nos ta kinan pa konmemorá un sierto fecha históriko den mundu di di ya den historia di mundu. Esei ta e kuater pilarnan ku nos tin ku nos ta enkurashá nos mes i otro. Ah, i e di sinku ta interkambio entre generashonnan. Dus pa nos grandinan por konta nan storianan na nos hóbennan. Pasobra kòrda bon, e grandinan ta biblioteka riba dos pia. Ok, e next step pa pensa, nos tin un proyekto ku ta bai bini den novèmber. Nos ta trese un speaker di San Tomé ku Afrika. I e señora ta bai hasi tres lektura. E promé lektura ta bira novèmber nuebe na Universidat di Aruba. E segundo ta bira dia 11, esey ta bira na Archivo Nacional, dus na ANA. E ultimo lectura ta bira dia 3 na Scol di Arte na San Nicolas. Tambe e señora ta haci coaching, dus nos ta kies cinco NGOs, y un member di cada NGO por bin. E ta bira dia 11 di november, esey ta bira na Culture Café na San Nicolas. Y tambe e señora ta haci youth writing. Dus nos ta bay approach 10 scol, pues si nos por haya un mucha nan, un mucha di entre edad di 10 pa 16 y nos ta bay, e señora ta bay siña con pa skirbi un boek chikito y nos ta bay publica. Dus, I love it. Yes. So by all means, do share the information ora fecha nan ta mas cerca tambe pa mi por comparti y mi ta kere nos tin cu end the episode di awe, pero mi ta kere cu mi ta invita so for sure mi ta kere pensando riba fecha nan e por ta ora fecha nan e ta mas cerca tambe, mi ta kere esey lo ta hopi leuk pa e ta den hende nan mente, pero hopi danki pa bin pasa un diasabra mainta Danki un rato na bo. cu mi, bebe un te, Danki. un koffie, un awa y conversa. Mi ta hopi contento pa por tin oportunidad pa scucha eigenlijk kico tur ta wordo haci riba nos isla y wak e cara nan tambe di hende nan hibando e punto nan aki dilanti. So ladies, thank you so much for the awesome work that you are doing. And please continue, no cansa. Pasobra e ta hopi importante. Dus contento pa tende cu esaki ta wordo haci. Yeah. Danki na Anto, abo. Gradicido pa e oportunidad cu bo a brinda nos pa nos por, ja, conversa tocante topico. Danki pa bo interes di mes. Thank you, Anto, thank ja, you. nos ta Danki, keda Aruba. dispuesto. Danki pa tur hende cu a scucha, danki. Anto nos ke sa, si bo tin comentario, Ooh, okay, awesome. Nos tin un Facebook page, Laga hende nan bay. PNHSA Aruba. Esey ta Facebook, Instagram tambe. Anto nos tin un website, www.pnhsa.org. All right. Leave your comments. Yes, I love that you said that. Pa tur esnan cu ta scuchando y por ta scucha towards the end, anto manera bo a caba scucha, bo tin pregunta, semper mi ta bisa boso, boso por manda mi nan, anto I will relay them. But now you heard, just ask them directly. Si bo a scucha episode aki towards the end, anto bo ta mane, "Oh no, I missed the whole conversation, mi ke hañ'e back." Do not worry, bo por hañ'e back un djis riba YouTube y Facebook di Cool FM, di Sincerely Carolina. Y riba diamars bo tambe hañ'e riba bo favorite podcasting platform, sea si ta Spotify, Apple Podcasts, whichever one you like. You'll find it there. Mi ta spera cu e conversacion ta interesante pa boso, mescos cu ta interesante pa mi. And I do look forward to a follow-up conversation tambe. Stay tuned. Awe tin un episode di Stima un Autista cu Byron. E ta bay papia un tiki di back to school. So, wak un rato asina, anto e lo start. Anto, yes, di biaha, mi kier bisa boso cu mi no ta bay te otro siman, but I'll be back the week after that. Laga mi sa, si tin anything cu ta den boso noggin cu boso kier pa mi talk about and I'll consider it. Thank you so much. Have a nice weekend. Be nice. Be kind. Make better choices. Mi ta spera cu boso a siña awe un par di cos pa por hasi better choices. Por ta con nos ta papia anto bay om cu hende. Just saying. Danki na Total La Roche Posay, Pringles, Equal FM. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current